Siemaneczko, jestem MC Sebik, ze mną jest Stevie. I to jest spóźnione nieco 80 subskrypcji. Jajko Challenge. Oczywiście ty masz jeden rządek, ja mam drugi. Tak wiemy, już było na 40 subów, ale jest tu 40 robimy. Abyśmy tylko kurczak tu nie mieli. Gotów? No. Teraz. Dawaj. Pierwszy. Trochę ci na bluzkę poleciało. O nie, nie gadaj. Wiecie coś tak, ała. I tak jak mówiłem. O Jezus Maria. Wiesz co, robimy te bluzki. Dobra, nie ma co, ja tak o. Tu nie będzie świecić. Co? Bluzka od jajek. Dawaj następne. O Fuj, na nogę mi poleciało, fuck. Ale luz, co nie? Ale to pięknie wygląda. Rozwal się. Ale gdzieś jeszcze w innym miejscu rozwalaj. Oj. Dobrze, że te żółtka nie są białe. Jaki debil. Sturdził. Co, nigdy nie widziałeś jajka challenge? Nie ma to prawdy, ja ci rozwalę. Dawaj. Nie na bluzkę. Okej, to musisz tak stać. Nie O, za mocno. stań tak. Nie za mocno, bo to boli. Ała! Mówiłem nie za mocno, bo to boli. Rozsmaruj sobie po włosach, żebyś miał miękko. Robisz tak samo Wysiek? Jak ten, jak jaszczur. Zrobiłeś. A, Szczur. Aj. Ale śmierdzi. Nie wąchaj swoich rąk. O, jak kogiel mogiel. No, taki w śmietniku jest. I trochę na ziemi. Ojej, dobra, trzeba się jakoś tam ogarnąć. Ej, jak my wyłączymy laptopa i zabierzemy? Dobra, mniejsza o to, więc mogę coś wziąć, jakieś chusteczki czy coś, więc kolejne plus 40 subów następne, to wiecie co, kolejne jajko challenge z kimś innym, pewnie będzie z Maxem albo z kimś tam, więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, Na razie. cześć!